Традыцыі, каштоўнасці, звычаі. Пад кожным фотаздымкам гісторыя сям'і. Музыканты, стваральнікі фестываля па шахматах, пераможцы цяжкіх хвароб і не толькі. Кожная гэта ячэйка грамадства унікальна і цікава па-свойму. Адна з іх і сям'я Таберка. Это активные ребята, и я снимала именно репортаж. Это был голый репортаж. Чем он интересен для меня? Тем, что я хочу показать, что как бы могут быть фото без леска, могут быть фото без обилия фотошопа, то есть такие вот живые, какие они есть. Усяго на вернісажы прадстаўлены работы шасці фотамастакоў. Кожны з іх ствараў здымкі адной сям'і і намагаўся як мага натуральна перадаць усё хараство сямейнага жыцця. Падрыхтоўка экспазіцыі вялася амаль паўгода. Мы хотим показать всему городу и людям, и молодежи в том числе, что семья и дети – это не значит проблемы, сидение дома, какой-то постоянный стресс. Нет, это огромные возможности и перспективы. Фотавыстава прымеркавана да Дня маці, і гэта не выпадкова, бо менавіта жанчына – захавальніца сямейнага ачага, і яна дае жыццё. Але экспазіцыя прысвечана не толькі матулям. Мы решили именно в этот день отдать дань не только мамам, но и папам, в том числе и деткам, без которых семья, она в принципе не семья. Поэтому мы часто действительно говорим о мамах, отдаем им дань уважения, а иногда папа остается на заднем плане. Поэтому мы решили изменить эту традицию в День мамы, уделить внимание всей семье. Пазнаёміцца з фотавыставай можна на працягу месяца да 14 лістапада. Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».